pipa lain nomor 5. Walau di dalam balai positif, walau di dalam bacola amato. Ado di dalam nama makai sangguh nan sagadang deban bemo. Walau mamma kala danyo parakum kasabalang tajo Malboro. Biar di dalam basike sarato memakai tu minyak tanco. Walau di dalam mamakai mi ako, walau di dalam mamakai sedo. Biar di dalam pakai kerodong sarato memakai tu kacomato. Dua lah di kadai. Sada mangoco kopi dan bagulo. Latih telur. Minum teh sarko ado pulo. Minum air kopi nyos teng, walau minum air cappuccino. Biar di dalam mambali rokok suriah atau di rokok de Marlboro. Walau di dalam makan sate, walau di dalam makan bakso. Biar di dalam makan martabak sarato memakan tu gado-gado. Denala desa sudah itu. Pajak penani yo datang kasihku. Ya itu karena basilawat tulang alai kami mulai jo. Memang de alala sapan yang seorang kami mengambang lacur itu. Antara penantang ladanyo badai dolang kisaunan bado. Tukang silawat di malam kini. Algojo danyo sajo. Juara la dunia. Pemainan bolanyo. Kalau tiba di film sinetron lah samune wali songo. Pamoyo denalai jaka tingkir jaka karub ai jadi jo. Biarlah jakala de umbaran dan kian santang lamanya lepulu. Walaupun itu ai jaka sembung wiro sabelengkan jadi jo. Tapi kalau de bapak haji kita jo Haji Muhyiddin kada salero. Tukang bubur yo nai haji itu setronan liau suko. Tapi kalau de sanggam jambak balai de pululah saleronyo. Ya itu 7 manusia harimau itu ai bana sinetronnya. Dibintangi iyon de labai karadatu abunan bakilale di hidungnya. Ado bagala yo dedang cindai, ado bagala dedang rajo. Ado balamu de pitalo kapal Yunus dan bota kapal lonyo. Kalau untuk bapak RT dunia terbalik sinetronnya. Kalau le dunia lada terbalik macam ragam banah pemainnya. Ado kang aku mado kang ibe kang dadang kang ngaceng ustad kemet ado pulo. Kalau untuk pemuda lah jo pemudi anak langit anak jalanan saleronyo. Dipintangi yo ai la DSI boy Escobar namo lawan barenyo. Honda gadang ba mere ni jabah HP lawe ba mere Oppo. Kalau bagi yang kanda unyil upin dan nitin bota kapalo. Sebagai nani yola pelawanyo aji sulela dengan parto. Tapi kok kanda nanin dua indu spesial denyo pulo. Kalau kanda iyo nani dua indu di bari iramanan agak nyoslo. Iramala urang jambi walau iramamu warobumo. Sairnyo ladian dia iyo dari nan kisah.
nyola berpulang kapadola ilahi. Sayang yo denala desa kecek balelang yo sari kalau apiti. Agar anu di malam kini macari piti agak duh goni. Mari kita yo balom-balom dan hadir yo padoai malam kini. Laya luran nyoaya. Tolai jumi. Biya kanda ala de pemuda walau kanda ala de pemudi. Nilai kami nandu pasang samu kada mambari. Ladi tuku ditambah di malam kini. Nama iyo iko dangala buni. Karena di sana di pasir jamba banyak perantau lah dengo pulau. Ado perantau ke Curug, Rimbo, Pujang, Medan, Bengkulu, Dumai, Duri, ado pulau. Ado Tanjung Karang, Lampung, ado pulau. Kota labinya bana perantau ke Seberang kono. Daerah iyo Jawa, itulah iyo. Kalau di daerah cowok macam ragam tapi tinggalnya. Ado tinggal di Ciputat, Cipulir, Cidahu, Ciamis, Cipayung, ado pulau. Ado di Cilengsi, di Cilegon, ado pulau. Ado tinggal di Ciamis, Cibubur, Ciayam mungkin ado. Di Tanjung Priuk, di Tanjung Kuali, Tanjung Kancat, Tanjung Telenang, mungkin ada. Ado tinggal di Kalimalang, Kalicodo mungkin ado. Desa iki amas, Dewe-dewean, oh saiki ya mas, dewe-dewean. oh jolali lebih piye, oh jolali lebih piye, ora kelem meropo-opo. Ora kelem meropo-opo.
Oh, Irama Makkah. Timur Tengah. Kalau penyanyinya Al-Hawi Johadamaya. Bersoting di gurun Zahara. Sambil Kebala onta dan besiang korma. haha. Jadi santiang bahasa Arab. Ambo pandai bahasa Arab. Pandai bahasa Arab. Ambo di Arab pula mau tinggal. Oh, lama tinggal di Arab. Iya, karajo di situ. Mangga tuh. Besiang korma ada kebala untuk. Oh, cuma itu. 5 tahun ambo di situ. Ah. Dapat bini seorang jando. Namanya? Alima tu Sadio. Haha. Baranak limo. Tapi kayo. Ayo. Ah. Kau pandai bahasa Arab. Pandai bahasa Arab. Iya. Contohnya kalau orang menyerahkan jalur di Sungai Nil, Manjalo di situ bahasa Arab. bahasa Arab. Wajalana wa syarakah. Artinya Jalo seraan. tasangkui jalurnya di bahasa Arab. Wajalana wa tasangkuti. Artinya Jalo awak tasangkui. hanya suruh ada kawan tajun memang aja. Wa tajuni wassalamun. Artinya Ditajuni di salam jalo. oh itu. Ah. Oh, Sungai Nil itu kan pakai buaya tuh. Iya. Jadi kalau watakku di buaya apa bahasa Arab? Wa takuni nurbayan. Artinya Ambo takut di bayu tuan. dapat ikan. Ikan apa? Ikan kalai bahasa Arab. Kalayalana. Ikan pawe. Wawailul lillazi. Ada pe udang. Hudal lil muttaqin. Masya Allah. Keterlaluan kecek Roma irama. Jadi kita kecen kepada adik-adik itu atau ananda itu kesanggam jambak gue. Sanggam cambak bek. Tuh kalau tukang selawai kulit tiap malam pe selawai dulu turun ke ngala dia. Padih bana. Apa dia benar. Jadi minta iya ke beliau, tapi dia bahasa Arab. Pada muangan tu. Pada nguangan. Iya. Oh itu. Dan panjang dan pendek. Coba na panjang. Ini dulu faktor apa? Dua faktor. Aduh panjang tu pendek. Coba na panjang. Kalau nam panjang meminta iya. Coba suara. Coba suara. Dengar. Ya. Artinya minta teh luar. waduh. Artinya panjang na nguangan. Panjang. Kalau na pendek. Kalau mempendek sangene saja. Minta alimun siprit kokolla fanta kopsteng. Artinya Minta limun jo siprit. Konda. Fanta jo kepala. Konda jo. Kopi setengah. Jadi lah jadi Nah, apa? jadi itu dia. Yola jadi dah